saluton al cio, jeni vu dia via dio, almenau via longe ne vidata dio. Do antaue mi estis tie sur la vojo promenante, kai mi tre giuis mian tagon, kiam subite ekaperis multe da nuboi kai pluvegis, kai nun mi estas kaptita sub ĉi tiu arbo en la mezo de parko. Do hodiaŭ mi ne vere intencis fari videoblogon, sed mi havis kun mi mian sakon, kai mi rimarkis, ke en mia sako estas ĉi tiu kamerao. Kai mi pensis, ho ve, mi ne faris videoblogon dum longe, do kiel ne faru? Giuste nun, en la mezo de la pluvo, sub arbo. Do nun estas la pli granda problemo, ke mi ne scias pri kio vere mi volas paroli. Do kompreneble, dum la pasinta jaro, la kronviruso pandemio eksplodis ĉirkaŭ la tuta mondo, sed ni ĉiuj jam multe aŭdis pri tio. Sed ĝi ja havis kromefikojn, kompreneble por mi. Kaj unu el la efikoj estas tio, ke mi ne povas viziti miajn familianojn ofte, ĉar ili loĝas en alia ŝtato, kai nun pluvegas, kai ankaŭ mi ne povas iri al Ĉinio. Unue mi kaj la edzino intencas iri al Ĉinio, ĉar mi volas multe ekzerci min pri la ĉina en ĉina medio, sed mi ne povas tion fari. Do mi nun simple sidas hejme kaj studas la ĉinan preskaŭ ĉiutage, kaj jen unu el kialoj por kial mi malaperis. Mi devas coveri mian kameraon porque ĝi ne detruiĝu aŭ ne estas pli bona vorto por tio. Mi ne volas difekti mian kameraon. Kiel vi povas vidi, evidente mi ne longe parolis Esperanton, ĉar vere mi ne havas kialon. Mi ne plu povas iri al Esperanto-renkontiĝoj simple pro tio, ke mi laboras 6 tagojn semajne, kaj tio signifas, ke mia Esperanto malboniĝis, mi supozas. Ĉiukaze, mi provas ekzerci min. Simple, mi sidas en mia ĉambro kaj mi parolas kun mi mem, kaj mi ofte faras tion en la angla, do mi ne scias, ĉu tio estas ekzerco aŭ frenezeco. Ne gravas. Ĉiukaze, pri kio mi volas paroli? Jes, mi volas paroli pri tio, kio okazis al mi. Dum la pasinta jaro, mi pasigis 2 jarojn en universitato studante videoludan programadon. Kaj tio estas tre interesa por mi, sed estas granda problemo. Mi nun estas trainita videoluda programisto, sed ĉi tie en Aŭstralio efektive ne estas laboro por videoluda programisto, kaj tiu laboro, kiu ja ekzistas, ne bone pagas. Do mi ne povas labori kiel videoluda programisto, kaj ankaŭ dum la pasinta jaro, kompreneble la industrio por aktoroj malboniĝis. Do mi ne vere povas esti aktoro, sed mi vidis lastatempe, ke ĝi komencis. Mi vidis novajn ĝermojn de sukceso en tiu industrio, mi supozas. Kaj laste, mi ankoraŭ laboras kiel angla instruisto, kaj efektive, pro la pandemio, mia laboro multobliĝis. Mi havas multe pli laboro pro la pandemio, ĉar multe pli da homoj ĉirkaŭ la mondo volas, mi supozas, dungi min por labori kun ili, ĉar ili ne povis aŭ ne volas studi en lernejoj. Eble ili simple timas la pandemion aŭ la kronviruson, mi ne scias. Sed ĉiukaze, mia plej profitdona laboro estas esti angla instruisto, kaj kiel esperantisto, kompreneble, tio tre ĝenas min. Ĉiukaze, jen la fino. Nun pluvegas, do mi devas eskapi de ĉi tiu parko antaŭ ol mi tute trempiĝos. Do, ĝis la revido. Pardonu min, mi forgesis, ke mi devas minaci vin. Mi esperas, ke hodiaŭ nokte subite vi trovos vi troviĝos en la mezo de la strato, kiam torente pluvas. Ĝis.